Esta semana, esperanzado el recibía mga empleyado del gobyerno con el di ilang mga bonus. Este publicado yan ang mga websites de diferentes mga ahensya del gobyerno como el PNP, Department of Education y otros pa. Pero puwera con el alegría asigun con el PNP, debe manlingasa también para el personal seguridad del cada vivientes que recibe con este bonus, siendo el toma también ventaja el mga ladrón na publiko. Este el personal llamada del jefe del Police Station 7, Superintendent Bonifacio Arañas con el público, por causa sila el encargado con la seguridad na centro del pueblo. Based actually akil na di aton na ara el di aton is mga record of theft kini kita average 6 in a week. So simira kita akil during the fiesta Hermosa Festival celebration in a week 4 lang kel. So isin na 4, dos lang el plaintiff apuera el dos akil shoplifting. Asigun pa konele, todo black na centro del pueblo o centro del comercio. Elya designa sila mga police officers para piha con el mga posible suspechado de snatching que admitido ta que demanada na pueblo. Kini tamin insidente na akil theft incident yasusid adi entro na mall kasi cuando yan man report li aki ta iskuhili akil mga cosa de compra ya dihali el disuyo wallet on top of the table pati di cellphone cuando merali no ay maya so ese ba el mga part tamin del di aton na mga vivientes na debe they have to secure really personal belongings. Kun kuidaw asigun, siendo asa adentro del mga malls, tiene yung mga taman kalayatan ladron, por eso kun kuidaw con el mga galamiton, especialmente el mga wallet y cellphone. Si kada biktima asigun del snatching o robo, debe liama asigun insigidas el atensyon del di aton mga otoridad na publiko para pwede insigidas agara con el mga suspetsaw. Aviso también del PNP para no usa con el mga grande-grande alahas si anda lamang grocery ng pueblo, siendo ta sirbi magnet al mga oro na ojos del mga ladron. Albert Luna, Dateline Zamboanga.